So aku nak cerita sikit pasal risk to reward sebab ini adalah benda yang sangat penting dan I realise recently in my trading inilah faktor pertama yang saya tengok sebelum saya enter mana-mana trade. This is the first thing I look at. Dan it's actually I've managed to simplify it down kepada sesuatu yang mudah untuk difahami dan senang untuk follow untuk setiap trade saya, dan ini telah membantu saya jadi lebih profitable, telah membantu saya simplify trade management saya dan elakkan loss yang besar. So pastikan anda tengok video ini sampai habis. Video ini pendek je, but I'm going to deliver some value for you guys. So risk to reward. Apa itu risk to reward? Kalau kita guna position tool ini dalam trading view, contoh kita ambil long atau short, sini kita ada short position. The position looks like this, right? Kita ada position tool. Hijau ni maksudnya profit. That means kalau trade masuk sini and dia kena TP, this is profit. Kalau dia trade tu masuk sini and dia kena merah, dia kena hujung merah ni, then this is a stop loss. Okay, TP and stop loss. Alright, so this is our position. Dan risk to reward ialah perbezaan antara profit dan loss. So di sini kita nampak, saya akan adjust sikit, kita nampak risk reward ialah 2. That means risk kita ialah 1 nisbah 2 reward. Okay, that means if kalau kita risikokan $100 di sini, itu equal kepada 1, right? 1. Dan reward kita sekurang-kurangnya ialah 2. That means $200. Sebab kalau kita hit stop loss, kita loss 100, tapi kalau kita hit profit, kita dapat 200. So, nisbah profit lebih besar berbanding loss. Ini yang membuat trade menjadi worth it atau berbaloi untuk entry. Okay, saya akan bagi contoh trade yang tak berbaloi pula. So, kalau kita enter sebuah trade yang macam ini, kita nampak 0.7, 0.5, 0.9, something like that. Itu bermaksud loss, the risk kita sedang ambil lebih besar berbanding profit yang kita mungkin boleh dapat. Dan ini tak masuk akal. In any circumstance, kalau anda ialah seorang businessman pun, kalau anda nak deal atau invest dengan orang, of course you want to be able to make back your investment. Sekurang-kurangnya, you want to make back your investment. So, that being said, the minimum risk to reward yang kita patut target ialah 1:1. Okay, itu sahaja. That is the simplest way you should be trading to manage your risk. So, dalam setiap trade saya, apa yang membuat saya rasa yakin untuk enter sebuah trade ialah saya akan tengok. Saya tak tengok the full take profit amount. Walaupun saya ada target jauh. Let's say this was our Mavia trade from the academy yang saya telah share. Saya telah share semalam ya. Semalam I share this Mavia trade. So, saya ada stop loss and take profit sini. Ya, lebih kurang 1:2.3 risk to reward. Okay. Tapi apa yang buat saya yakin untuk enter trade ini ialah sebab saya nampak 1:1 risk to reward looks easily achievable. Senang untuk hit target 1:1. Dan bila saya nampak setup trading di mana saya rasa 1:1 ini senang untuk achieve, itu akan memberi saya lebih keyakinan untuk enter trade ini. Sebab bila trade hit 1:1, that is usually when I will set break even. That means saya akan ambil profit sedikit atau saya akan pindahkan stop loss kepada entry. That means trade kita jadi zero risk. We're at zero risk. Right? So, if I see a trade can hit 1-to-1 easily, saya akan enter. Right? Sebab bila hit 1-to-1, I know I can relax. Saya set break even, at least ada sedikit duit
masuk kepada pocket saya. Or at least I don't lose anything. Right? And then once you hit 1-to-1, then you can look at the further targets. Right? Tapi sekurang-kurangnya you kena tengok boleh tak trade ini capai 1:1. Let's say kalau trade ini tiba-tiba saya tengok, saya scroll, I do my analysis dan saya tengok, alamak, di sini ada support or something lah. You nampak sesuatu roadblock. You kena tengok dulu. Kalau trade itu sampai sini saja, adakah trade ini masih berbaloi atau tidak? Boleh tak price melepasi roadblock ini? Dan jika price tak lepasi roadblock ini, what will happen? Is it worth it to enter? Right? If this roadblock, kalau roadblock ini menghalang anda daripada dapat at least 1:1 profit, then maybe it's not worth entering the trade. Okay? Kalau roadblock pertama mungkin dekat bawah sikit and you feel like boleh sampai ke sini and you boleh capai 1:1, then go for it. Right? Sebab 1-to-1 is where I set my break even. So I'm at zero risk. So inilah benda yang telah membantu saya elakkan loss yang besar. Right? Telah membantu saya manage trade saya dengan sangat mudah. Telah bagi saya clarity macam mana saya nak enter trade. Where should I be looking first? Where should I set break even? Right? And has increased my win rate exponentially. Ya, sebab once you faham kalau trade ini boleh sampai target ini, you're setting break even, you reduce your losses, you boleh preserve your capital, you can enter more trades and make more profit in the long term. Okay, so kalau you guys nak tengok exactly how I enter these trades, I share everything live dalam Academy. So every single trade saya enter, kalau saya set limit, kalau saya entry market, bila saya set stop loss, bila saya take profit, all my analysis, everything yang masuk atau keluar dari otak saya regarding trading, saya akan share di sini. So if you guys want to see live updates of how I trade dan nak follow along with the trading in the Academy, boleh tekan link di bawah. It's free to join. I'll see you guys there. Wow, we have 1,800 members and we are constantly growing. Let's get to 2,000 members, guys. Click the link below. I'll see you guys in the Academy.